Адәахьы ахьҭоуп, ҳакәша-мыкәша асы шьҭоуп, абыржәоуп аӡҭалара атема анҭыхтәу, шәҳәашт ҳахәаԥшцәа. Шәагьиашахоит, аха иахьатәи ҳасас дҭыԥҳауп, маҷк ҳлеиҷаҳароуп. Уи иаанагаӡом илзыԥшу адҵа мариахоит ҳәа, мап. Адҵа иҵегь ҳазыгьежьуеит, уажәазы ҳасас дызусҭоу еилышәкаароуп. Абзиара шәымаз, ахәаԥшцәа зегьы! Сара исыхьӡуп Ҵәыџьԥҳа Фатима, акультура агәыҳалалратә фонд Ашанаҿ амедицинатә программақәа рнапхгаҩыс аус зуеит, иара убас аԥсуа театраҿ ахаҭарнакс аус зуеит. Иахьа сгәы иаанагоит шәареи ҳареи амш бзианы иаҳхаҳгоит ҳәа, агәалаҟазаара бзиа ҳамоуп, ҳаччоит, ҳахәмаруеит, шәаргьы ус шәгәы иҭазар, ҳалагап. Ҳасас амҩа дахынӡақәо, сара асыркәымпылқәа рыҟаҵара саҿуп, иаразнак ҳаибадырып, ҳазусҭоугьы еилылкаап. Ҳамидан абра џьара аԥшаҳәаҿы сыԥшуп ҳәа салҳәеит, аха макьана џьаргьы дысбом. Ҳтелехәаԥшцәа, ҳасас сшылԥыло жәбоит, абан ларгьы даауеит, шәаала. Бысбеит, Ҳамидан. Фатима, бзиара бымаз. Бгылазма, быхиоума? Сыхиоуп. Знык бсықәшәа, знык. Ҽыҵәахла. Ах, бара, бара, уажә ибзысуа ббап! Лыҽлырцәгьеит ари, ишәымбои? Абас еиԥш быхәҭоу! Снапқәа ҵааит. Абар ҽазнык! Ауаа зегьы еилабгахьеит убри азы, иббаахоит, ибзиа! Абас лара илылшоит. Ишԥаҟоу бгәалаҟазаара? Сгәалаҟазаара даара ибзиоуп, сыхиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Быззыԥши иахьатәи адырраҭара аҟынтәи? Бгәы ишԥаанаго ибыдаҳгало? Аиаша бҭахызар, исыдышәгало ҳәа акагь сыздырӡом, даара сазхәыцит, аха схы акагь ҭамлеит, исыдышәгалалак зегь сыдскылоит, исылшо зегь ҟасҵоит, сгәалаҟазаара бзиоуп, амч сымоуп. Иахьа амш каххаа шәареи сареи ҳахәмарып ҳәа сгәы иаанагоит. Бгәалаҟазаара бзиазар, уи даара ишьахәуп, аха иаҳҭахуп бгәалаҟазаара ҳакәша-мыкәша иҟоу ауаа ирыцеиҩыбшарц. Здыруан ус. Убри аҟынтә иаразнак адҵала ҳалагоит. Ҳаныхәыҷқәаз абри анапырхәмарра ҳахәмаруан, ибымдыруа, акы, ҩба, хԥа. Убас еиԥш ауаа бнарыдгыланы иаҵахар, 10-нтә итәароуп, игылароуп, ба баҵахар, ба убри адҵа набыгӡоит. Аҳа. Шьҭа ауаа ҳаԥшаар? Ауаа ҳаԥшаароуп, усоума? 5-минуҭк иҭагӡаны убри набыгӡароуп. Амнаӡ дысбоит, убри дыктәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аха 10-нтә атәара зылшо диеиԥшӡам. Камень, ножницы, бумага. Да. Камень, ножницы, бумага. Ой, давайте ещё раз. Камень, ножницы, бумага. А, подождите, это камень, ладно. Ещё раз. Камень, ножницы, бумага. Давайте. Камень, ножницы, бумага. 5 минут прошло. Камень, ножницы, бумага. Давайте. Ножницы, бумага. Так. Вы выиграли. Вы согласны? 10 приседаний. Спортсмен. Давайте. Давайте. А можно я сниму? Потому что человек согласился, я считаю, что нужно его поддержать. И поехали. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. В здоровом теле здоровый дух. Спасибо вам большое. Всего доброго, до свидания. Шыжәбаз еиԥш, макьана ҳусқәа бзиоуп, аха сара даҽаӡә сыԥшаараны сыҟоуп. Иахьа абри аус исыдырҵаз насыгӡарц азы. Абар ҽаӡә дахьаауа. Здравствуйте. Извините, можно вы поучаствуете? Не хотите поучаствовать у нас? Точно? Так, хорошо. Ахәыҷқәа, шәысзыԥшы! Ахәыҷқәа. Ну что, ребят, давайте поиграем. Итак, камень, ножницы, бумага. Камень, ножницы, бумага. Камень, ножницы, бумага. А, я проиграла. Ну, считаем вместе. Давай. Два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Всё, спасибо большое. Можно я тоже? Давай. Ножницы, бумага. О, снова я? Может, вместе? Давай. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. Ура! Спасибо тебе большое. Отказываетесь? Даже не хотите узнать, что мы снимаем? Аҷкәынцәа, шәсыцхраар сҭахуп, абра иахьа абарҭ ауаа аҭаха сырҭом, аиаша шәасҳәоит, ахаҳә, амаркатыл, ақьаад ҳахәмарыр рҭахуп, иаҵахаз жәантә дтәаны дгылар акәхоит. Шәсықәшаҳаҭума? Абарҭ ҳаԥшааит ауаҩы. Ҳалагама? Ахаҳә, амаркатыл, ақьаад. Акы, ҩба, хԥа. Ҽазнык, акы, ҩба, хԥа. Ҽазнык, акы, ҩба, хԥа. Акы, ҩба, хԥа. Акы, ҩба, хԥа. Ахаҳә иааиуеит амаркатыл, еиҭах саҵахеит. Шәыԥхьаӡала. Ҩба, хԥа, ԥшьба, хәба, фба, бжьба, ааба, жәба, шәаба. Иахьа хынтә исҟасҵахьеит абри аԥшаҳәаҿы. Ҭабуп идуӡӡан, шәымш бзиахааит, ҭабуп абзиараз. Абарҭ аҷкәынцәа рыбзоурала ҳахыст иахьатәи ҳадҵа, ҭабуп идуӡӡан. Фатима, аферым адҵа набыгӡеит. Саргьы убысҵәҟьа сыԥхьаӡоит. Бааи, шәеиҳәқәак рҿаҳҵап. Уара быԥсшьара аамҭа шԥаԥхыбго? Ара шәара инашәыгӡо адҵақәа иреиԥшӡам са сыԥсшьара шысхызго. Азҵаара бзиоуп, аамҭа ансымоу апкьаҭампыл асра бзиа збоит, уи, нас аԥхара аныҟоу адәахьы. Егьыс абас аԥшаҳәа савалан сҩызцәеи сареи аҳауа анаҳфо бзиа избоит. Аҩны сыԥсы анысшьо бзиа избоит. Уеизгьы-уеизгьы уаҩы имбац акгьы аасҵом, аха абас бзиа избоит аамҭа схыгара. Аекстремалтә ԥсшьарахқәа рахьынтә иалыбкаауа ҳәа акрыҟоума? Ма иҟасҵандаз ҳәа ззыбҳәо? Аекстремалтә ԥсшьарақәа са сзын иԥсшьараӡам. Уи ашьҭахь иҵегь аԥсшьара сҭахуп, уи азыҳәан уи са сзын ҽакала иауп. Егьыс бзиа избоит, ааи, амшын аҿы, нас абри аԥхын, аҭарчқәа урықәтәан, абас укыдҟьогьы уанаго, уанаанаго бзиа избоит, сҩызцәеи сареи есышықәса ҳхы ԥаҳшьоит убри аҿы. Нас абри иԥыруа аҟынтәи, ажәҩан аҟынтәи уалдырбгаргьы цәгьа избом, аха макьана исзыгәаӷьуам, агәаӷьра сызхаӡом. Егьыс санахәаԥш исгәаԥхоит ауаа ианарҵо. Иџьасшьоит абас излаарылшои ҳәа. Ҳаныхәыҷқәаз, абарҭ аҳәыҳәқәагьы акрырҿаҳҵон, нас акра ҳҽазаҳшәон. Бара ибкхьазма ус еиԥш? Аҳәыҳәқәа сымкыц, аха акәтқәа скхьеит. Акәтқәа, ақәҷарақәа саныхәыҷыз сазҟазан. Ақыҭа рахь лассы-лассы бцалозма? Ааи, саныхәыҷыз саамҭа еиҳарак уа исхызгон. Иарбан қыҭоу? Ақыҭа ду Ҷлоу. Сқыҭа зегь раасҭа бзиа исбо. Аԥхын роума, аӡын роума, саныхәыҷыз аамҭа рацәаны исхызгон уа. Абас зыԥсы ҭоу зегь бзиа избон, сҩызцәа ракәын, зегьы срацәажәон, иара уажәыгь усоуп. Абас. Ашәишәиқәеи бареи шәеизыҟазаашьа шԥаҟаз? Ашәишәиқәеи сареи хәыҷык ҳаиваххартә ҳаҟан, даргьы сышьҭалара бзиа рбон. Саргьы аҟаԥшьышәҵара бзиа избон, ус еиқәшәеит. Убри азыҳәан шәишәиқәа мацара уиаара пату сызрықәым, егьыс зыԥсы ҭоу зегь бзиа избон. Аҳа, ус анакәха, ибылшару аҳәыҳә акра уажәы? Бҽазыбшәар? Игәасҭап. Игәаҳҭап, нас, ҳзықәшәазу. Ари уажәы излаилыскаауала, уажәы абыжәԥха иҭашәеит, усоума? Ой, ибкит, ибкит. Ҳагәра ргаӡом, шьҭа ҳааигәара иааиӡом арҭ. Иаҳаршәеит уи ауп, ангыл хәыҷык аамҭа рҭахуп, ҳагәра ргарц азы. Агәра дҳаргоит, аха ҳааигәара иааиӡом. Уажәы игәаҳҭоит ҳара ҳҿы иԥыруа аԥсаатәқәа Ҭырқәтәыла ишарҵо еиԥш, абас ача ҳамырхәо иҳамрымхәо. Ҳа ҳтәқәа ҽакала иааӡазар ҟалап. Шәырҭ ҳагәра ргаӡом. Даба? Жәбома, ача сымоуп сара. Нас, ман, абас иршәны ираҳҭап. Ус иргәаԥхоит. Иаҳзалымҵуазар ҟалап ари иахьа. Иҵегь бареи сареи аамҭа ҳамазҭгьы, ҳҽазаҳшәон акра, аха уажәы аамҭа ҳамаӡам, убри аҟынтә ҳамҩа иацаҳҵароуп. Даргьы ҭынчк рырфап. Аиеи. Фатима, бара ибҳәеит бхәыҷра шықәсқәа Ҷлоу ақыҭаҿы ишыбхыбгаз. Ақыҭаҿы ашкол бҭазма? Мап, Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ сҭан. Салгеит, бзиа избоит. Иарбан занааҭу иалыбхыз? Азанааҭ алсхит, аекономика схазыскит. 11-тәи акласс аҟынӡа исзымыӡбаӡеит схы здыскылар сҭаху. Нас исгәалашәоит, аҵыхәтәан ахәыцра салагеит, нас абыжәраанӡа акагьы сзеилымкаазар, схы здыскылари ҳәа. Атеатр схаҵкылар сҭахын, нас амедицина схаҵкылар сҭахын, уажә еилыскаауеит аамҭа шсыцәцахьаз, аха џьара цара сҭахымхаӡеит, сҭаацәа, сҩызцәа ныжьны. Егьи сара аҭалара ахәыцра саналага, нас атеатр афакультет усҟантәи ашықәс азыҳәан ауаа рыдыркылаӡомызт. Иаанхаз рҟынтәи саахәыцын, нас аекономика схаҵкыларц сыӡбеит, избан акәзар, есымша ибзианы исыцааиуан ашкол аҿы. Аха уажә ишеилышәкаауала, сзылгази сусурақәеи шьырҭ еиқәшәаӡом. Бҭаацәа иабабжьаргози? Сҭаацәа ахаан акагь, нас акагьы схадыркылаӡомызт, есымша, нас ишысҭахыз иаҳа бгәы иаҭаху ҳәоуп ишсацәажәоз. Сгәы иаҭахыз ҳәа сгәы ишаанагаз убысҟан абри аекономикатә факультет акәын. Аекономикатә факультет аҩызцәа бзиақәа сыднагалеит, саарыхит усҟан, аамҭа бзиа схызгеит, ауниверситет санҭаз даара бзиа избоит иансгәалашәо. Убри аҟнытә акагьы сахьхәӡом, сахьаанагазгьы исгәаԥхоит уажәы. Иахьатәи аамҭазы бнапы злаки? Иахьатәи аамҭазы акультура агәыҳалалратә фонд «Ашанаҿы» аус зуеит. Кыр шықәса ҵуеит аус зуеижьҭеи. Иаша бҭахызар, ахаан абри афонд аҿы аус зуап ҳәа сгәы иаанагомызт, избан акәзар, есымша исцәыуадаҩын, нас абарҭ ахәыҷқәа рчымазаҩра џьа иансаҳалак, исҭахӡамызт ак саҳарц, иара убас аҭелаҿ ианаҳзаалак, абри ахәыҷы дычмазаҩуп, шәицхраа ҳәа атекст нас ирыҩуа самыԥхьаӡакәа, сообщение сышьҭуан, сгәахьы иаазгар сҭахӡамызт. Иара афонд аҿы снанагеит ҽа ганкахьала, абас ԥшьшьала аӡӷабцәа аус зуаз срышьцылеит, иахьа аус зуеит, ахаан абри аҩыза аус снапала скып ҳәа сыҟамызт, аиаша шәҭахызар, аха убыс иалҵит. Актиорцәа, арежиссиор, Алашареи Ажәҵатәи рзы асахьаҭыхыҩцәа, амузыка знапы иану уҳәа атеатр аҿы арҿиара знапы алаку зегьы ԥсшьаха рымаӡамкәа апремиера Мирандолина рҽазыҟаҵара иаҿуп. Афонд аҿы бусура анаҩсгьы атеатр аҿгьы аус буоит. Убри аусурагьы маҷк баҳзадгылар ҳҭахуп, кәамаҵамақәас иаҵеи, инабыгӡои уа, иарбан усуроу? Атеатр аҿы, аиаша шәҭахызар, акәамаҵама рацәоуп, есыҽны акака еилыскаауеит, акака сыҵарҳәоит. Аха са сгәы иаанагоит, убыс исыԥхьаӡоит, атеатр сшыхәыҷыз исыцын ҳәа. Абзиабара сшыхәыҷыз искит. Атеатр аҿы аус зуа актриса Хақәԥҳа Ашьна есымша ҳаныхәыҷыз ҳалгон, арепетициақәа анлымаз. Абри атеатр са сзын қалақь дук иаҟаран саныхәыҷыз. Иара уажәыгь са сзын идууп, иара амҽхак ҭбаауп. Аха усҟан зынӡа абри азалқәа цәгьала идуун избон, нас азалқәа рнаҩс ауадақәа рацәан, абри зегь аинтерес сзаҵан. Нас кыр шықәса анҵы, ансакәу-арсакәу, абри атеатр знык ас аусура салагеит, ҽа театрк аҿы аус зуан. Уажәы аԥсуа театр Самсон Ҷанба ихьӡ зху аҿы аус зуеит. Иара ахаҭа аҩныҵҟа аҩналара са сзын даара акраҵанакуеит. Зегь раасҭа бзиа избоит, аӡәгьы даныҟам, сымацара саныҩно, аҳауа, абри аҩныҵҟа иҟоу алашара, зегь сгәы анаҵоит. Арежиссиор Мадина Аргәын лыспектакль «Ҳауа идагәада». Ари акомедиа ахәаԥшцәа есымша ибзианы ирыдыркылоит, иара иахьатәи аамҭа иақәшәоит. Актиорцәа рыхәмарра хымԥада шәыхнахуеит. Ҳашәзыԥшуп аԥсуа театраҿ. Аамҭа анбымоу ашәақәа бырзыӡырҩуама? Ааи. Аԥсуа шәақәа иалыбкаауада? Аԥсуа шәақәа маҷны сырзыӡырҩуеит, шәысжьаӡом. Иалскаауа ҳәа шәҵаауазар, сабишәанҵа иаразнак слымҳаҿ Риҵа иҭыҩит иаразнак сгәацыԥха. Бзиа избоит абри ашәа. Наи. Ус анакәха, абри ашәагьы, егьырҭ ашәақәагьы набыгӡароуп ауааԥсыра бнарыдгыланы. Иазабгароуп ашәаҳәара. Дара шәыцсырҳәароуп. Баргьы еицышәҳәароуп. Амала шәыбжьы ҭыганы, ихынӡашәылшо. Сара ишәасҳәар сҭахуп абри аҩыза аус, ашкол сахьынӡаҭаз ахор салан. Ус анакәха, Константин Антонин-иԥа Ченгелиа инапхгара ала иҟаз еиҿкаазы ахор салан, даара бзиа избоит уи аамҭа, сҩызцәа ирзеиҭасҳәоит, ихазымҵогь дыҟоуп, аха ииашоуп, уажәы агәра шәсыргоит. Абра иҭаҳхроуп ҳәа салҳәеит Хамидан. Амашьынақәа абра 20-30 минуҭ иахьынӡагылоу, ауаа ашәа дҳарҳәароуп. Иаҳзалҵуа сыздырам, аха ҳхы ԥаҳшәоит. Шәыбзиа? А уи ҳацәцеит, они весёлые были. Шәыбзиа? Ашәа Риҵа шәдыруама? Песню «Рица» знаете? Может, споёте со мной один куплетик? Рица! Хамидан прям сгәы иҭоу сҳәар ауеит ҳәа салҳәеит, убри азыҳәан ишәасҳәоит, дхәырбыҵны дысшьыр сҭахуп. Шәыбзиа! Абри ашәа Риҵа шәдыруама? Ус, жәақәак ҳадыруа. Жәақәак шәдыруазар, иҳацшәҳәа куплет. Ҳаицалагоит, бзиоума? Уи абжьы умазароуп, абжьы. Абжьы саргьы сымаӡам, аха абра уаа ҳаҳәоит, шәааи, еицаҳҳәоит. Риҵа, сгәацыԥха. Шәаргьы жәақәак шәҳәароуп, ус схала исызҳәома? Шаҟа уссируи! Шаҟа ԥшӡоузеи! Риҵа, сгәацыԥха. Ари аӡәык ҳәа дшәыԥхьаӡоит ҳәа сгәы иаанагоит. Будете? Давайте, будете. Спойте песню. Ничего, мы хотели спросить, не хотели бы вы нам какую-то песню какую-нибудь спеть, фрагмент? Ашәа ҳацәшәҳәар шәҭахӡами? Закәи исҳәари? Ашәа, ашәа. Бзиа ишәбо шәак. Ус баша ишәдыруа. Рок-н-ролл бзиа збо. Давайте, иарбан? Ишәымҳәаӡо? Ашәа Мамзышьха шәдыруама? Мамзышьха, Мамзышьха, ҳбагәара ҳдоуха, нас ицои? Ашәаҳәара салагаӡами? Нас, Фатима, ишԥаббо ибыдаҳгалаз адҵа? Иабанӡабзымариоу? Цәгьала иуадаҩуп адҵа, избан акәзар, шьурҭ ирҭахӡам ашәаҳәара. Уеизгьы ари адҵа набыгӡароуп, аха иҳаӡбеит маҷӡак бус ҳармариарц. Амашьына рныҟәцаҩцәа мап цәыркзаргьы, ауааԥсыра быхәшароуп, ирыдыбгалароуп. Уи иаҳа имариап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳалагап. Шәароуп. 5 минуҭк. 5 минуҭк? Шәаала, нас ҳаццакыроуп. Мшыбзиа, аӡӷабцәа. Зҵаарак шәысҭоит, аҭак ҳашәҭозар. Абри ашәа шәдыруама? Мамзышьха, Мамзышьха. Ааи, иаҳдыруеит. Мамзышьха, Мамзышьха, багәара ҳдоуҳа, дықәаҳҵеит ԥыхха, уа уҵаҟаха. Аиааира, аиааира, ишьҭышәх ҳбираҟ, Аԥсныҟа ҳақәиҭра шәазықәԥа наҟ-ааҟ. Риҵа, Риҵа, сгәаҵаԥха. Сгәаҵаԥха. Да. Сгәаҵаԥха. Риҵа. Риҵа, сгәаҵаԥха. Да. Несколько раз можем повторить. Ну, Риҵа, сгәаҵаԥха. Давайте вместе. Ладно. Риҵа, сгәаҵаԥха. Теперь давим вниз. Риҵа. Риҵа. Ещё давим вниз. Риҵа. Сгәаҵаԥха. Шаҟа уссируи, шаҟа уԥшӡоузеи, Риҵа, сгәаҵаԥха. Ҭабуп идуӡӡа. Не знаете? Вообще не знаете? Давайте на русском тогда. Шәымшәан. Шәымшәан. Ой, мороз, мороз, не морозь меня, не морозь меня, моего коня. Ари адҵа са сгәаанагарала зегь раасҭа иуадаҩуп. Избан акәзар, ҳауаажәлар ус иҟоуп, акамера анырбалак зегьы рҽырҵәахуеит, уи адагьы ус арацәажәара акәзар, еиҳа иақәшаҳаҭхон ҳәа сгәы иаанагоит, аха ашәаҳәара зегьы бзиа ирбаӡом, зегьы ирылшаӡом, маҷк иԥхаршьоит, убри азыҳәан зегь раасҭа иуадаҩыз адҵа наҳагӡеит ҳәа сгәы иаанагоит. Фатима, иаамҭоуп ихадароу адҵа быдгылара, аха уи арбану са ибасҳәаӡом, азыҟаҵаҩ иблырдыруеит. Бала. Илона, абзиара шәымаз. Бзиала шәаабеит. Илыдаҳгало иахьа ҳасас, иаҳшәырдырыр ҳҭахуп. Иахьа Хыцариа Хәымпалиа ала дҳархысуеит ҳасас. Излеилыскаауа, раԥхьаӡа акәноуп данхысуа. Иааркьаҿны аинструктаж ишәзеиҭасҳәоит раԥхьаӡа. Шәара аинструктаж лзымҩаԥыжәг, са сышәԥырхагахаӡом. Фатима, ахысра ҳалагаанӡа маҷк ҳҽазыҟаҳҵароуп. Бзиоуп. Иааҳҵар акәи? Сара ибысҭоит уажәы анапҭарԥақәа. Ари бнацәкьарақәа ирыхәоит, ибмыхьырц азыҳәан. Арма? Ишԥабзыманшәало? Нас са рыхьалоуп сызлаҩуа. Бызлаҩуа рыхьала акәзар, рыхьала. Ари арма напы азын. Абас иарҳәны икып напы. Иаҳа барманшәалоуп. Иара убас ибыдысгалоит ахьчаҭра. Ари барманшәалоуп. Абас иаразнак иааузҵо иаума иара? Ааи. Изҭаху изыҳәан ирласны ишьҭышәкаауеит. Зныкалагьы ибҵоит. Иҟаҵатәу, иаҭаху зегьы гәныбкылар, барманшәалоит. Егьырахь, нас, шаҟа бхысуа аҟара аԥышәа боуеит. Раԥхьаӡа иргыланы банхысуа, игәабҭароуп бгылашьа. Бара арӷьа напала иаҳа ибзыманшәалазар, барма жәахарала бааҳәны абрахь бгылазароуп, иахьхысуа аҭыԥахь. Ушьҭа барӷьа напала иҭыбгароуп ахҿа, иара убас абрахь иадыбгоуп. Сарӷьа напала? Ааи. Сарӷьа напала иҭыскуеит ахҵа, ахҿа. Абрахь иақәыбҵароуп хыхь. Абрахь иақәсҵома? Ааи. Иара убас абра агьежьаҿы. Иаразнак ишашәҵо сбар бзиан, аха ааигәаны самыхәаԥшӡац ишашәҵо. Иара убас быхнацәкьыск ала ибгоит. Акы хыхь, ҩцәыҵ ҵаҟа. Ара ишԥасҵо снапы? Хԥа мацара зхоит. Ари ус идыбкылоуп, хԥа бҩахароуп. Иара убас иҵегьы бааҳәы. Хәыҷык иҵегь бшьапқәа еидыга. Абри ишыску иашоума? Ибзыманшәалазар игәаҭеи? Ма абри снапы цәнамхьаӡои? Мап, уи уаҩ дԥырхагаӡам акгьы. Нас игәасҭома? Игәаҭ. Ушьҭа баша схысуама, сахьхысуа сахәаԥшыр ами? Ааи, быҩблак рыла быԥшла, былақәа бмыркын. Сыҩлак рыла сыԥшуеит. Бақәшәар ахьыбҭаху убрахь быԥшлароуп. Аҳа. Маҷк шәсылахәмаруеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иашоума? Ари бҩах. Сзаҿаршәӡом ара. Бас маҷк сбыцхраауеит. Хнацәкьыск. Арҭ аушьҭ. Абра снапы Ахәыҷи адуи иоушьҭ. Иара анахь иқәҟьоитеи? Ари бҩах. Ушьҭа еиҵых, нас иоушьҭ. Рыҩбагь рыла сыԥшуама? Ааи. Иҵегьы еиҵых. Ари аусышьҭрами? Ааи. Сызҿу закәи? Фата, бара даараӡа ибықәҿиеит, аха ииашаны ишктәу иаарҳәны абас ибкыроуп. Исықәымҿиаӡеит, самароуп. Иара убас хәыҷык илабырҟәыр, иаҳа ибзыманшәалахоит. Насгьы бара банхысуа, ари аган акәӡам, абас иаарҳәны, ииашаны ибымҟаҳҵарц азын абри. Амала ишԥасдыри? Абрантәи иманшәалаӡам ҳәа саҿын, ишәгәалашәома? Ааи. Аагара. Ибҳәеит, аха уи цас иҳаӡбеит ҳара, хәыҷык еилаҳкаарц азын. Ушьҭа ишиашоу иааныбкыларц азын иҵегь хәыҷык бааҳәы. Аԥхьаҟа хәыҷык баскьа. Насгьы быҩшьапык абри ацәаҳәа аҵаҟа иҟазароуп, ииашаны иҟараны. Ушьҭа ари маҷк илабырҟәуеит ахыц. Ушьҭа иманшәалоуп ҳҿаҭыгара, иара абас аҿы иқәыбҵоит, насгьы абри акәымкәа аҵаҟа. Аҵаҟа иҟабҵароуп. Ара игәабҭароуп ҩ-ԥштәык абри аганахьала. Акы иеиԥшым бара бахь иԥшуеит. Исахьахазароуп. Ааи. Ари барманшәалоит ианоубышьҭлак, ара ԥырхага амаӡамкәа ицоит, ишиашоу. Убри азын, ушьҭа хнацәкьыск сара ибсырбоит раԥхьа ишктәу. Арҭ зынӡа балакьысӡом, хԥа зхоит иара. Абас акы хыхь? Маҷк бҩахароуп. Иҵегь арахь хәыҷӡак бааҳәы. Раԥхьа. Абри снапы еиҵыхны искызароума? Ааи, раԥхьа барма напы еиҵыбхуеит, насоуп арахь банахо. Исцәуадаҩушәа сгәы иабоит. Еиҵых шаҟа былшо. Ииашаны сшәыркы сақәымшәаӡеит. Ибзиоуп. Даҽазнык игәаҭ. Егьыс искыр акәхоит ҳәа соуп. Амала унапы ара аԥсуеит, ус ами? Или сҿыцны сахьалагаз азы акәу? Абри сарыман абааԥсазшәа сгәы иабоит. Шаҟа былшо еиҵых. Ара банхысуа, ихадароу раԥхьа бгылашьала ҳалагоит, бшьапқәа ииашаны ианбыргыла, иԥхабыршҭроуп. Уи базхәыцӡом. Егьирахь, нас быжәҩахырқәа бышьҭахьҟа иҟабҵоит, барма напы еиҵыбхуеит. Абас бзызхәыцуа, раԥхьа бшьапқәа, нас быжәҩахырқәа, нас бнапы. Абри аҵыхәтәан банхысуа, бнацәкьарақәа мацароуп аус зуа. Егьирахь зегьы иҟабҵа акгьы быԥсахӡом. Бышгылаз, бнацәкьара мацара аубышьҭуеит. Нас 2 секундк раҟара бгылазароуп бмеиҭаҵкәа. Санхыслак ашьҭахь. Уи избан? Избанзар, абри иоубышьҭыз акҿа аналалалак, убри иббароуп. Иҵегьы еиҵых шаҟа былшо. Бацәымшәан. Абас еиҵых, быцлымҳәа аҟынӡа иаабгаргьы ҟалоит. Шаҟа бзеиҵыху. Ашьыжьгьы сымбаӡац, иара амч сылаӡам. Ибзиоуп, даараӡа ибзиоуп. Сшәырҽхәартә сауп, усума? Ҳәарада. Ҽазнык игәаҳҭома? Сара сҵаҩцәа зегьы сырҽхәоит еснагь, избанзар ианхыслак, еснагь иҟоуп ибзианы иҟарҵаз. Уажәы ҳҳәап, акы ақәымшәазаргьы, абри, аха ибзианы иалалеит, ииашаны иааит. Уигь шәахәаԥшуеит. Ааи, иақәымшәазаргьы, иаҳҳәап, абри иақәшәеит, аха иаҳа икьынаашәа иааит, ари ииашаны иааит, уи бзиоуп. Ари иаанаго, напы аноубышьҭуаз, ииашаны иоубышьҭит. Даара акәамаҵама рацәоуп. Ус имариоушәа сгәы иабон, аха даара имариаӡам. Аха уеизгьы иуҵартә иҟоуп. Мыцхәы бымхәыцын, ианеиҵыԥхлак, иаҳа ирласны иоушьҭла. Снапы мааԥсарц. Ааи, ушьҭа баналга, ҳааины иалҳхуеит. Аригьы маҷк аџьабаа амоуп, аха. Ари сжәҩахыр икыдысҵар ҟалома? Иҟалоит, ибҭахызар арахь икнабҳар ауеит. Иаҳа ишыбзыманшәало. Шәарыцара сцошәа абас сҭышәх. Ианалҳхуа аҵыхәа ҳкӡом, агәҭа ҳкӡом, арахь иааигәаны аԥынҵахь. Еизыбгоит. Ушьҭа абас иаарҳәны иҭаԥса. Хаҭа ибыдысныҳәалоит, раԥхьатәи адҵа набыгӡеит. Уажәы ибсырбар сҭахуп ахәыҷқәеи ҳареи ҳаклуб аҿы ҳанеицлабуа имҩаԥаҳго адисциплина, уи иахьӡуп ахаҩара. Баала. Раԥхьаӡа иргыланы бара шьҭахьла бадгылоит ара. Иара убас ишаҭаху еиԥш еиҵабҵоит, нас ҩба-хԥа шьаҿа ҟаҳҵоит, убра баангылоит, бааҳәны знык бхысуеит. Нас егьи ацәаҳәанӡа ҳаиццоит бареи сареи, уагьы баангылоит, нас еиҭах бхысуеит. Ари аҭыԥ аҿы џьарак бгылаӡам, беиҭаҵуеит, бхыслоит. Нас уа аҵыхәтәан ҳаннеилак, знык бааҳәны бхысуеит, егьирахь абжьааԥны еиԥш раԥхьа шаҟабҵоз, быжәҩахыр ала бааҳәны ус бхынҳәуеит. Сеилаԥаҭар исыҵашәҳәап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳәарада. Аха абырҭ абас иларханы, рхы ларханы изҭаҳҵаз сыҵашәҳәа. Нас ишԥабҭаху иҭабҵар? Мамоу, инҭызгоз раԥхьа абас амзи ишҭаз? Ааи. Ари Шәсылахәмарц иашәҵама? Шәурҭ лыгәра сгаӡом, Хамидан, иахьарнахыс. Амала ҳамаӡақәа зегьы еилыбкааит, иаразнак иббеит. Хәыҷык сҽазыҟасҵеит саргьы, издыруан, иаразнак ишәҳәо рхаҵатәым. Абра саангылоит, усума? Абра баангылоит. Абрантәи схысуеит раԥхьаӡа, ус ами? Ианеиҵабҵо ара баԥхьа икыз. Абра еиҵасҵома? Ааи, раԥхьа шаҟабҵоз еиԥш, иаарҳәны, насгьы иларҟәла, ҵаҟа иԥшлароуп. Нас санааҳәлак заҵәыкоуп ианышьҭысхуа, ус ами? Ааи, иара убас раԥхьаӡа бнацәкьарақәа ақәбыргылоит, аха еиҵыбхӡом. Ианеиҵыбхуа, уи бааҳәны, бнапы Сааҳәуеит, сабанӡааҳәра акәу, ганха сгылоу? Мамзаргьы Ганха бгылаӡам, бышьҭахь бышгылоу еиԥш, абри хыхь бжәҩахырқәа мацара. Сшьапқәа шгылац иаанхома? Бшьапқәа ус иаанхоит. Шәыхиоума? Ааи, ҳа ҳахиоуп. Бара быхиоума? Сыхиазар ҟалап. Аҳа. Аԥхьа еиҵых, бымццакын, ари хәыҷык ҩак. Абри хәыҷык арахь иаскьаг бнапы, ибмысырц азыҳәан. Иоушьҭ. Мыцхәы бымхәыцын. Аҳақьым! Анаҩс? Ара атехника игәабҭалароуп. Абас хәыҷык иацгар акәын. Иадыбгароуп. Анаҩстәи ахь ҳаиасуеит. Ара баангылоит. Ибзиоуп. Иҵегьы бааскьа. Амала ирласны ишьҭылкаауеит лара. Сырнысшьыма? Ӡыжәра ицеит. Ушьҭа ара банааи, бааҳәны, быжәҩахырала. Раԥхьаӡа ишсшәырҵаз еиԥш, ус ами? Ииашаны бгылазар гәаҭ. Гәаларшәала. Иҵегьы еиҵых шаҟа былшо. Иоушьҭ. Ибзиоуп. Иақәшәома? Ааи. Ара иҭахт. Ааи. Иара убас бгылашьа иаразнак бацклаԥшла. Барма напы, нас барӷьа напы. Былақәа бмыркын. Ишәарҭархар исыркуеит. Маҷк савхьеит. Шьҭа игәаҳҭап. 10, 10, 5. Нас егьигьы ҳаԥшаап. Фата, ахԥатәи адҵа, абра 5 метрак бжьоуп. Шаҟа ибылшо ала ирццакны бхыслароуп. Мыцхәы бымхәыцын, ишеиҵабҵаз ианышьҭыбх, иаразнак иоушьҭла. Бааигәара сыҟоуп, акагьы бацәымшәан. Ааи. Акы, ҩба, хԥа. Иҵегь хәыҷык абас илабырҟәыр, ибзыманшәалахоит. Ианеиҵасҵо, усума? Уи хазыноуп. Аҵыхәтәантәи. Ҳаԥшуп. Алахь ҭылхит. Бааи, игәаҳҭап. Раԥхьатәи аҽазыҟаҵара азыҳәан даараӡа ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, Фата, ибықәҿиеит. Арҭ зынӡа иааигәаны иааит. Арҭ зегь 10? Арҭгьы иааигәоуп, зынӡа маҷк агхеит. Урҭгьы сзышәыԥхьаӡоит, Уигьы ибзысыԥхьаӡоит, избанзар аицлабрақәа рааны ҳанахәаԥшуа, абас иааигәаӡаны маҷк иадамхазаргьы, иааигәазар абас, ахыцуаҩ изаҳаԥхьаӡоит. Исгәаԥхеит даара, аинтерес аҵоуп. Ахаан схы ԥысымшьаӡацызт, аха сықәҿиеит, жәбама? Фатима, иахьа ҳазыҟаҵаҩ игәыдылгалаз адҵа қәҿиарала инабыгӡеит. Ҳара иахьынӡаҳалшоз бҳарҩашьар ҳҭахын, аха бара еилыбкааит. Иабанӡа бзымариаха игәыдаҳгалаз адҵа? Амариараз имариоуп ҳәа сызҳәаӡом. Раԥхьаӡа санахәаԥш, иҵегь имариазшәа сгәы иабеит, аха кәамаҵама иаҵоу рацәоуп. Маҷк уарааԥсоит, аха нас уҽазыҟауҵалар, уи иаҳа иманшәалахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Қәшьара сылышәҭоит. Даараӡа илықәҿиеит Фатима. Сара исҭахуп ҳамҭас илысҭарц сертификат ҳаклуб ахьӡала. Ибылшоит баар, ҩынтә, хынтә, хәынтә, шаҟа бҭаху, бҩызцәеи бареи 4-ҩык, хәҩык рҟынӡа шәеицны шәаар, шәхысыр. Иҭабуп идуӡӡан. Иҭабуп уахьаҳҭааз азы. Иҭабуп идуӡӡан. Аҳамҭақәа сыҭан саушәышьҭуеит, иҭабуп идуӡӡан. Ҳашәзаауеит. Ҭабуп. Фатима, иахьа абри амш иалагӡаны еиуеиԥшым адҵақәа быдаҳгалеит, убарҭ рахьынтә иаҳа ибзымариахаз, ибцәыуадаҩхаз хәыҷык иаҳбарҭа. Зегь раасҭа исцәыуадаҩын ауаа рацәажәара, акы адырҟаҵара, ашәа адырҳәара даара иуадаҩын. Зегь раасҭа гәырԥсчагарс иахьа иҟасҵаз, абра исшәырбаз, исшәырҵаз даара исгәаԥхеит. Ҳадҵақәа зегь қәҿиарала изланабымҵаз ала, бара иахьа ҿырԥшла иуҳәар былшоит. Сара исылшоит!